Dire-diretso kan istorya. Nasa linya siyan, saan? Sa Marinaga, go ahead na. Marinaga, Sir Pio, Marinaga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyadong bareta, bako tamili, tinugutan na giraray kan alkalde na mag-operate ang mga tusok-tusukaan sa syudad kan Legazpi, pwede nang maging kampante giraray ang publiko. Iningon yan ang patanid na itinao sa DCGB News ni Task Force Kayusan Head Mark Andy Marbella kung sa iyang kinonfirman nga ni na poon ngunyan daw pwede nagiraray magbeltan operasyon kan siring na mga bagay mga negosyo digdi sa syudad kan Legazpi, partikular na dyan sa may Forest Garden Asinman, digdi sa may gilid kan Apsimo Building sa Albay District. Sinabi niya na maski na nagtugot na o nagturos na giraray ang protocols kan alkalde may kinaraman sa siring ng mga bagay, dapat man giraray na mag-inisar ang mga paratienda ka nasambitan ng mga produkto siring na mga tusok-tusok nga ni digdi sa syudad kan Legazpi na sinda na mismo ang magpasunod ka na social distancing protocol sa sinibapa oras na may mga konsumidores sindang magparasiring asin magpatronisar kan sa indang mga produkto. Pero kaya na ang patanig pa kan pamayokan Task Force Kayusan dahil man sinda mapuknat na pag-monitor kan siring na mga bagay dahilan sa human ang kasuguan kan alkalde na tamili o bako tamili na nagkampante na o nagturos na ang regulasyon may kinaharaman sa bagay na yan dahil na sinda maglilibot o kaya magmumonitor kan siring na mga bagay. Sa ngunyan, apera sa patanid dinda sa mga paratienda kan siring na mga bagay nagtauman ni o naghagad man ng kooperasyon sa publiko ang pamayokan Task Force si Marbella sa mga konsumidores lalo na kung oras ni pagkahapon na talagang didagsaan mga siring na lugar, dapat daw na sinda mismo bilang konsumidor aram ang protocol sa pinag-ufotob kan lokal na COVID-19 Task Force digdi sa syudad kan Legazpi. Si Marbella nagsabi na mapadago sinda sa pag-monitor asin paglibot-libot sa siring ng mga lugar dahil sa kunin kaso man na magigugiraray ng mga violasyon ang siring na ni asin magkalangkaw giraray ang kaso ng COVID-19 posible na may pasiragiraray ang siring na operasyon. Roger. And tabi Sir Pio, mga impormasyon pa digdi sa Luwas with Boy sa Mobil, ang Galero, DCGB. Salamat an sa istorya dyan sa luwa.